أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Масад. Масад олуш долу сурат. Масад бохург хӀун ду аьлча, хурмаш тӀе йолуш йолу дича, оьрсийн маттахь аьлча пальма. Цунна тӀе йолуш йолу цунна гӀашех цара, цу тӀе хьалдолуш йолу гӀаш хуьлу цунна ира долуш, деха долуш. Царах цу тӀехь тайна хуьлу, тайнаш, цунах цхьа муш беш хилла, Ӏарбоша лелош хилла иза. Цунах бина болу муш шога хуьлу иза, чӀогӀа а болуш. Иза бохург ду и масад. ХӀунда аьлла, хӀокхуза Абу Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша хилла-кх Абу ЛахӀаб бохуш, цуьнан зуда хилла Умму Джамил бохуш. Цо Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀогӀа новкъарло еш хилла цо. Пайхамар лелаш волу некъа тӀехь даха дохуш, баьӀаш дохуш хилла цо. Цунна цхьацца долу риваяташкахь доху, цунна ворхӀ тӀехь чӀогӀа хаза деши коча тосуш йолу зӀе елахь, иштта хӀума хилла цунна. Цо дуй биъна хилла, шайн Лати, Ӏузза олуш шайн цӀушца, уьйраллашца дуй биъна хилла цо Мухьаммадина, цуьнца мостагӀа лелош, цунна дуьхьал шадолу и зӀенаш, цуьнан кочара и зӀе елахь, еза коча луш ерг, цунна дуьхьал тӀом беш, цунна дуьхьал мостагӀа лоцуш, цунна юкъа дӀахьажор ма ю ша аьлла дуй биъна хилла цо. Цундела къематдийнахь иштта оцу хурмийн диттах и еш йолу кӀириг, чӀогӀа шога гӀортан тӀе, иштта цунах бина болу шад, цунах хьалаьцча цӀе а йолуш, такхаийна, ялийна, жоьжахати чу ластор йолуш ю, чу кхуссур йолуш ю иза. Дуьххьара сурат Маккахь доьссина сурат ду, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашца хӀижрат дара Маккахь хилла хӀуманаш ду, шадерг Абу ЛахӀаб цунна дуьхьал вала, цуьнан деваша ву иза. Уггар чӀогӀа цунна тӀе гӀотта везаш хилла волу стаг, цунна дуьхьал ваьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуьххьара даӀват шен дечу хенахь къайлаха деш хилла кхаа шарахь. Цул тӀаьхьа АллахӀа Ӏазза ва Джалла аят доссийна: «وأنذر عشيرتك الأقربين». ДӀабе кхайкхам, важа аят, «يا أيها المدثر قم فأنذر». ХӀай, дӀахьарчавелла Ӏаш верг, хьалагӀатта, нахана кхайкхам бе аьлла даӀват. Кхайкха, къайла ма хьо, гӀарадаьккхина хьайн даӀват де аьлла, АллахӀа цу аят доссийначул тӀаьхьа, хьайн гергарчаьрга дӀа а волало аьлла. Аят доссийначул тӀаьхьа цо хьагулдина хилла уьш. Ва со бахьа мохь тухуш хилла цара. Царна лам тӀе хьала а ваьлла Маккахь. Хьакхайкхинчу хенахь Къурайшиг мохь тоьхна цо. Иштта оцу лам тӀехьара шуна тӀелата гӀерташ эскар ду аьлча, ас бохучух тешар дарий шу аьлча, тешар дара аьлла цара. «ما جربنا عليك كذبا قط», аьлла, цӀанлиг цхьа харц дерг дуьйцуш ца хезна шайна аьлла. ТӀаккха Мухьаммад Амин, Мухьаммад Садикъ волуш ву, тешаме волу Мухьаммад, бакълуьйш волу Мухьаммад аьлла, цӀе яхана ма хилий цунна, шайн ваӀда луш аманат ду ма пайхамар волчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн даьхни ма ваӀда луш хилла цара лардан. Иштта тешаме верг хилла иза. Цундела цо аьлла: «إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد», аьлла. Доккха долчу Ӏазап ду шуна тӀедогӀур долуш. Шуна кхерам долуш АллахӀ ваийтина шуна ша, ийман дилла, кӀелхьардолу аса Ӏазапах аьлла, пайхамарца кхайкхам бича. Дуьххьара, цунна дуьхьал ваьлларг цуьнан деваша Абу ЛахӀаб ву-кх. «تبا لك ألهذا جمعتنا», аьлла цо. И ши куьг, и хедийла, и ши куьг доцу вуьзийла Ӏарбоша олуш ду и, сардам бу и гулуш берг. Дакъаза варийла боху маьӀна ду цуьнан. ХӀара ала кхайкхинера ахь тхо аьлла, дуьхьал ваьлла и цунна. Иштта кхиболу къурайши, кхиберш дӀасабахана, Ӏарбоша уггар чӀогӀаниг хӀун хилла, ахӀлул дживар олуш хилла царах. Стага тӀелаца, стаг ларвеш, стаг хийла Макка чу вогӀучу хенахь, цо цхьана тайпанга олуш хилла, ша гӀийла ша хилча, шен тӀехӀоттийна накъостий ца хилча, ша тӀелоцур вацара аша. ТӀаккха цара тӀелоцуш хилла, тӀелаьцначул тӀаьхьа цара мохь тухий нахана юкъа олуш хилла, хӀара стаг ас тӀелаьцна шуна, هو تحت جواري олий. ХӀара сан тӀом кӀелахь ву шуна, ас ларвеш ву шуна, ас хӀунда веана ву шуна, кхунна хьакъ дерг, ما يصيبه يصيبني олий, кхунна хьакъ дерг со хьакъ ду шуна олий. Цундела цунна цхьаммо стаг воцу цхьа дича, цунна тӀе гӀоттавеш хилла, и цхьаммо вехь, цунна тӀера чӀир екъаеш хилла, цо цӀе екъахь, цунна тӀе ца гӀоттахь, оцу стагана, и тӀелаьцна волчу стагана эхь тӀедогӀуш хилла, цо вахийта эхьна тӀекхаччалц. Иштта къонахой хилла, иштта эхь, хаза гӀиллакхаш хилла церан. Кхин волчу стаг тӀелоцуш волу стага шен гергара стаг тӀе ца лаьцча, кхин а чӀогӀа стага ледар хуьлуш хилла церан. Цундела Абу ЛахӀаб царна юкъахь осал ваьлла хилла, хӀунда аьлча цо шен вешин кӀант цо тӀе ца лаьцна дела. Цуьнан деваша Абу ТӀалиб тӀе ма лаьций, лар ма виний, цхьа шен дакъа тӀехула ваьлла бен хьуна цхьа а тӀекхочур вац хьуна аьлла. Цара олуш хилла цара, Абу ТӀалибе аьлла цара, хьайн вешин кӀант хьо сацалуш вацахь, Абу ЖахӀала шега аьллачу хенахь, шега хьало, тхоьга хьало, оха сацалур ву хьуна аьллачу хенахь. Цо ца велла кхин царна дӀа, цунна хууш ма хилла, цо дӀавеллехьара, цунна шен муруъат, къонахалла, шен доьналла ша охьаелира цунна царна юкъахь. Ша ледар хир вара, тӀаккха Абу ТӀалиб шен, Бану ХӀашим олу шен динан тайпана хьалаваьлла стаг ма хиллий, шен да дӀаваьллачул тӀаьхьа шен ден метта хилла иза. Шен динан тайпа ледар дер дара хууш хилла. Иштта цу тӀе гӀоьттина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха халонаш лелла цо. Чекхваьлла и шен яхь сий дӀа ца елла. Хийла иштта Ӏарбоша юкъахь хилла кхин Абу ЖахӀалс Ӏоттар йинчу хенахь Абу Ӏутбаг, Ӏутба ибн РабиӀа бохуш, Ӏабду Шамс олуш тайпана эла хилла кхин, цунна Ӏоттар йинчу хенахь, цуьнан кӀант Абу Хьузайфас иман диллина аьлла шен хезначул тӀаьхьа, хьайн кӀант сацалуш вац хьо, тхоьга хьало, оха сацийр ву хьуна, хьайга саца ца лахь аьлла, Ӏоттар йина цунна. Цо и хьавеллехьара иза пайда боцуш ваккхаьча ву иза, Ӏоттар яхьача ву иза. Цундела Абу Ӏутбас аьлла хилла: «لا يمسه أحد بسوء إلا عفرت أنفه في التراب». Шен кӀантах цхьа а воча стаг хьакхар ма вац, ас цуьнан мара ченал буьллуш бен аьлла. Иштта къонахой хилла уьш. Къонахалла, яхь, доьналла бохуш долу хӀуманаш хилла церан. Иштта Абу ЖахӀала оццул шен ледар, шен боьха йолушехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вен уьш чулелхачу хенахь, буьйсанна чу ца иккхина, кхин малх хьабаллалц собар дийр ду вай аьлла, Ӏуьйре хиллалц. Цунна чохь хӀинца чулелхийта вай аьлча, цхьа со риваяташкахь даладо, хӀинца чулелха вай аьлча, нуьлех болчара. Цунна лерг юххе тӀара тоьхна хилла боху цо. Иштта хӀун осал къамел ду ахь шега деш дерг, чохь зуда хир ма бу цунна. Ша иштта пайда боцуш хета хьуна аьлла. Иштта Ӏуьйре хилла собар дийр ду вай аьлла хилла цо. Иштта цхьа цунна хилла, цхьа цунна зуда шен тӀекхийча волу стаге, цхьа шен гергара стаг лар ца веш волу стаге, цхьа и ледар хӀуманаш ду уьш, къонахаша дийр долуш хӀуманаш дац уьш, цхьаммо лелийна хӀуманаш дац уьш, цхьа зударий болчу чулелхаш, цхьа и пайда боцуш, массо а заман чохь хилла иза, иштта хӀуманаш, осал дӀаяьлла, уггар цхьа пайда боцуш, газа бен дийр долуш хӀуманаш дац и хӀуманаш. Стаг волчу цунна чу а лелхаш, цунна шен вежарий хила там бу, цунна шен йиша, зуда, шен сий хила там бу цунна. Амма уккхал мушрик там бу, фараон, кху уммати, ФирӀавна умма аьлла, кху умма, фараон уггар боьха волу стага, иштта къонах шега тӀе доьналла долуш стаг хилла кхин. Цуьнгахь долу доьналла доцуш болу наха иштта ледарна бу. ТӀаккха окху тафсира Маккахь доьссина сурат ду хӀара. Окху сурат чохь, окху сурат Ӏалашонашех хӀун ду? Ӏалашонашех ю: ахьа хьан мел чӀогӀа хьо тайпа долуш, хьо тӀом-кхам долуш, хьо наха цӀе йоккхуш хьо хиларх, хьо АллахӀана керстанал дина вуй, хьуна цо цхьа а пайда бахьар бац эхартахь. ХӀунда кхин хьан дехнено, хьан наха йоккхуш йолу цӀе, хьан хӀорда гергара нах хилар, цхьанна да, и даккхий эскарш хьо шадерг хьо делахь, хьуна цхьа а пайда бахьар бац эхартахь. Ахьа АллахӀаца, Ӏазза ва Жалла, керстанал динехь, АллахӀага хьо иман диллина вацахь, цо ваийтина пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо тӀехь ваийтина вацахь, и ю кхунна Ӏалашо. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла: «تبت يدا أبي لهب وتب». И ши куьйг хедийла цунна, и ши куьйг доцуш вуьсийла и Абу ЛахӀаба, وتب, ша а волийла и, дакъаза хуьлийла и, хӀаллакьхуьлийла и, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Цуьнан цӀе Абу ЛахӀаб, цуьнан цӀе Ӏабдул Ӏузза хилла цуьнан цӀе. Ӏузза олуш церан и цӀушаш хилла, Лати, Ӏузза бохуш ши, уггар чӀогӀа гӀараяьлла. Иштта цу Ӏузза лай ву ша боху, иштта хилла цуьнан цӀе. ТӀаккха Абу ЛахӀаба цунна кунья олу цара. Иштта, Цуьнан йоккхачу кунья хилла Абу ЛахӀаб. Пайхамаран деваша ву-кх иза. «تبت يدا أبي لهب وتب», иштта ши туька хедийла цуьнан, ша хӀаллакьхуьлийла и боху Дала. Иза ма хӀаллакьхилла, ледарх стаг хилла иза. Цо ша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гергара нах, уьш царна, цара пайхамар хьа ца лахь, амма Къурайш барт бина хилла-кх, цаьргара хӀума оьцур яц, царна хӀума юхкур яц, цаьргара зуда а ялор яц вай, цаьргара зуда а йохуьйтур яц вай аьлла. Уьш шайн чуьра арабевлла, Абу ТӀалибас амр а дина, церан шайн Ӏабдул-МутӀалиби, ХӀашими, шайн деде ХӀашими, цхьа Ӏин хилла-кх, цу чуьра арабевлла хилла уьш. ЧӀогӀа мацалла халонаш лелла цара, кхо шо даьхна цара цу чохь. Цу чуьра дӀабоьлхучу хенахь цаьрца дӀа ца вахана-кх иза, Абу ЛахӀаб. Цу чу иза пайхамар иман диллинарг, пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀаьхьахӀоттинарг, тӀаьхьахӀоттинарг воцург вахана ма хилий, шен сийна, шен яхь, шен дуьйна лардеш, шен стаг дӀа ца вала. ДӀавелча шаьш ледар дойр дуй хууш. ХӀара ца вахана цаьрца. Цу цӀа гена ву шуна, хьа а веана, Къурайш юкъа мохь тоьхна шуна хаьа шуна. Иза Мухьаммад яха, цунах ша гена ву шуна. Мухьаммад яха хесташ верг бохург ду, цо Музаммам олуш хилла цунах, Абу ЛахӀабс. Иза Музаммам боху нах вочу агӀор вуьйцуш бохург ду иза. Иштта аьлла, цӀе йоккхуш хилла цо пайхамарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьавеача цо мохь тоьхна аьлча тӀехь, Абу ЖахӀалсий, Ӏутбасий аьлла, хиъна хаьа тхуна аьлла. Хьал дуьйна хуу хьо тхоьца, хьо цаьрца воций аьлла. ТӀаккха и дехьаваьллачул тӀаьхьа аьлла-кх Ӏутбас. Ас вай мостагӀа, Мухьаммад ву мостагӀа ву аьлла цуьнан. Цуьнан ара, цуьнан мача яц, укх вай накъост ву бохуш волу Абу ЛахӀаб ял дика ву юкъа аьлла цо. Шена ша волу шен мостагӀа иштта тарсна хилийта лаьара шена аьлла-кх цо. Ара Абу ЛахӀаб санна аьлла, иштта осаллаш хилийта лаьара шен мостагӀа аьлла цо. Шен накъост иштта ву-кх, иштта стага цхьа а ца хилийта ца лаьара шена аьлла. Цунна аьлла, иштта кӀентий хилла уьш. Цхьа ледарлонаш, къинош цара хьаьчуш хилла, къаьркъа лулуш, ширкаш деш, боьхалла лелаш хилла, цхьа осал бохуш хӀуманаш дац, хӀуманаш ца хилла цаьргахь, дукхахболчаьргахь, хьан къаьстина церан хьал бар, элехь. ХӀунда аьлча пайхамарна дуьхьал летта дӀа ма бевлла уьш, юха ца бовлуш, кхера ца луш. Уьш цара динарг чӀогӀа вон ду, делахь а, шайн хӀуманна и хӀума хилла-кх цаьргахь. ТӀаккха цхьа дийцар ду-кх, даьлла дийцар ду иза. Пайхамар Ӏумар дин чу валале, Ӏумар пайхамарна дуьхьал волчу хенахь, иштта цунна дуьхьал буьйсанна шен арабевлла волуш, шен гӀайгӀа бала хилла-кх цунна, шен Къурайш декъаделла бохуш, шен Бану Ӏади олуш тайпана хьалабевлла ма хиллий, цунна дас шен меттиг цунна Ӏумарна дӀаелла хилла. Юха Ӏабдулла ибн Сухайл бохуш хилла. Сухайл ибн Ӏамр бохуш хатӀибу Къурайш, Къурайшийн уггар чӀогӀа вистхуьлуш верг, мотт чӀогӀа шера верг, хаза верг боху лоруш, Сухайл хилла. Цуьнан ши кӀант ву, шинна кӀант иман диллина хилла, делахь шен дех дӀа а волуш ца хилла цо шен, шен да уккхучу пайхамарна дуьхьал ваьлла, болх беш волу дела. ХӀунда аьлча Макка хьаж дечу хенахь, хьабохучу хенахь, пайхамар даӀват дечу хенахь, цунна тӀаьхьа а ваьлла, иза галваьлла стаг ву шуна, цо тхуна къаьхьа дан дина шуна, тхуна цо декъа шуна, цунна тӀаьхьа хӀоьттинарг зуда, шен вешех волу шуна, шен дех волу шуна бохуш, дукханаш дийцина цо. Оццул шен хаза дуьстина мотт, но шайтӀан мотт бина цунна аьлла доху цигахь, сиратехь. ТӀаккха цуьнан кӀант Ӏабдулла шен дега дӀааьлча, хӀун дара те, ца аьлча хӀун дара те бохуш, иштта лелаш хилла иза. Буьйсанна хи Ӏийна Ӏаш волуш цунна Ӏумар тӀекхаьчна цунна. Ӏабдалла, хӀей Ӏабдулла, ما أخرجك الساعة؟ Буьйсанна араваьккхинарг хӀун ду аьлла. Цунна дала жоп доцуш, ислам дин и тӀеэцна, делахь ши доттагӀа ву, уьш хьалха дуьйна эли бераш а волуш доттагӀа ма хиллий. Цо аьлла: «الهم، وما أخرجك؟» аьлла. Цо дуьхьал встречный хаттар делла цо Ӏумарига. Хьо араваьккхинарг хӀун ду аьлча. Ӏумарс: «الهم والغم», аьлла, гӀайгӀано, балано араваьккхина шена. ТӀаккха вукху жоп делла Ӏабдуллас: «إذن أخرجني ما أخرجك», аьлла. ТӀаккха со араваьккхинарг ду хьо араваьккхинарг аьлла. ТӀаккха хаттар делла цо, Ӏумар хьикмат долуш ма хиллий, хьекъал долуш хилла: «يا عمر، هل يعيش رجل بقلبين؟» Ши дог долуш стаг лелар ву аьлла хетий хьуна? Цхьаъ шений, важа шолгӀа дог наханий аьлла. Ӏумар кхетта цо боху: «ويحك», аьлла, декъаза ма вала аьлла. Ну, декъазалла ю-кх хьуна аьлла. «أو الإسلام يراودك», аьлла. Ислам дуй, ислам дин дуй хьо иштта, хьо ӀегӀуш верг, хьо шен тӀе ийзуш верг. Ислам дин дуй цӀе Ӏа боху ду сан. ЛадогӀалахь шен тӀе аьлла. «إن أظهرته», аьлла, ахь гучудаьккхина ислам дин, даг чохь тӀе гучудаьккхина. «فتحملت له المغارم», аьлла. И ислам дин тӀеэцча хуьлуш йолу халонаш хьан тӀе а лаьцна, хьо дӀаволлахь, бусалба нахах тӀе гучу яхча халонаш хуьлуш ма хилий. فأنت خصمي الجدير بإعجابي وتعظيمي. Хьо сан накъост хир ву хьуна, со хьох воккха везаш, со лара а лоруш цара. وإن أخفيته, амма ислам дин къайладаьккхина Ӏай ваха. فأنت صاحبي، فأنت حليفي الجدير باحتقاري وازدرائي, аьлла цо. Хьо сан накъост хир ву хьуна, аьлла. Суна кӀилло хеташ, суна осал хеташ, суна ледар хеташ накъост хир ву хьуна, къайладаьккхина суна, суна хьалха вела а воьлуш, хьо лелаш ву аьлла. ولست أدري بما أنصحك, аьлла. ХӀинца хьуна хӀун насихьат дан ца хаьа хьуна шена, аьлла цо. Хьо къонах хилийта лаьа шена, хьо накъост хилийта лаьа шена, ахь хӀун дан деза шена ца хаьа хьуна, аьлла цо. أما والله يا ابن الخطاب, аьлла цо, АллахӀца дуй ма бу хьуна, Хаттаб кӀант, аьлла. لقد نصحتني, ахь суна хьехар дина, чу а вахана, шен дега иштта хаттар дина цунна. Шен дега хаттар Сухьайлига аьлла цо, жоп ло шена аьлла. Цо ма аллара, со хьайн къонах волуш, яхь йолуш, сий долуш, мостагӀа вуьйтур вара ахь, я осал, кӀилло йолуш хьайн доттагӀа вуьйтур вара ахь, аьлла цо. Цо аьлла, ший цхьаьна хила мегаш дац аьлла, къонах волуш, яхь йолуш доттагӀа вуьйтур вара аьлча. لا يجتمعان, цхьаьна хила йиш йолуш дац аьлча. Хила йиш дац, цхьаьна хила йиш йолуш дац уьш аьлла Ӏабдуллас. ТӀаккха цуьнан дас аьлла, къонах волуш, яхь йолуш мостагӀа вуьйтур вара, цхьаьна кхеташ дац аьлча. إذن آمنت بالله واتبعت محمدا, аьлла цо. Ас тӀаккха хьоьга дӀабоху, ас АллахӀе ийман дина хьуна, ас Мухьаммадан цунна тӀаьхьа ваьзна хьуна аьлча. Уьш цецваьлла, цунна йина чӀогӀа йоккха удар хилла цо цунна йинарг. لم تفعل, аьлла, дина хир дац ахь тӀаккха. Дина хьуна ша аьлла, аьлла цо. اخرج عني أيها العقق, аьлла боху цо. Аравала сан бӀаьрго чуьра, денан Ӏеса хуьлуш волу стаг аравала аьлла яьккхина цо. Иштта къонах хилла и нах. Делахь Абу ЛахӀаб царах ца хилла-кх. Абу ЛахӀаб осална хилла, хӀунда аьлча тӀам тӀе ара ца ваьлла, Бадре ара волчу хенахь. Шен мехкан цхьа ваха тарло боху цо ахча делла. Ахча цунна кхунна декхаро ца хилла, шен декхар тӀедоккхур ду гӀуллакх аьлла, шен мехкан тӀом бен вахийтина иза. И веллачу хенахь вахквелла хилла и нах цунна иза, цунах хьожа яьлла, цунна тӀе баха ца баьхьа, гена дуьйна тӀулгаш тӀе а кхиссина, иштта ша волчу оцу тӀулгаш бухе вахийтина хилла боху иза. Иштта осалла валар нисдина цунна. ما أغنى عنه ماله وما كسب, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунна даьхни, цунна доьзалли, цо дуьнен чохь гулдина долу хӀумий цхьа а пайда ца белла хьуна, лур бац хьуна цо къематдийнахь АллахӀ Ӏазапехь. ХӀинца ле ву Ӏазапехь. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чу уже билгалдаьккхина, дакъазаваьлла ву аьлла. ХӀинца долуш цхьа хӀума кӀелхьара ца ваьккхина хьуна, цунна даьхни, цунна доьзалший. Оццул осална хилла и пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши йоӀ ма хилий цунна кӀенташкахь, цо йитийтина хилла боху иза. Пайхамар зудбераш йитийтина хилла цо ши кӀенташка. سيصلى نارا ذات لهب. Иза гӀур ма ву хьуна, и жоьжахати ю иза, шен йогуш, летта серлаяьлла йолу цӀе ю, иштта йолу оцу жоьжахати чу цӀерга гӀур волуш ву хьуна иза. وامرأته حمالة الحطب. Цуьнан зуда ю хьуна иштта, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна уьш кегош, цунна кӀорсалгаш баьӀаш, цунна некъа тӀе кхиссина йолу, шен майра вагочу хенахь, иштта цунна тӀе дечигаш кхуьссуш хир йолуш ю хьуна иза боху حمالة الحطب. Иштта, الجزاء من جنس العمل олу Ӏеламнаха. Хьуна беш болу бекхам ахь Ӏамал хьаьжжина хир бу аьлла. Цо иштта и кӀорсалгаш кхиссина, цо деш иштта шен майрачунна тӀе и цӀе кхин а сов йоккхуш шена, في جيدها حبل من مسد, гӀортан тӀехь тесна цо шен хир йолу, шен зӀай ялахь, коча кхуъ тосуш йолу, стутиш далахь еза хӀума, цо шайтӀан новкъахь цо дӀахьажна хилла, иштта цунна меттана оцу хурмий диттехь хуьлуш болу и шога бу, ира болу гӀорта, дӀа а деш болу иза. Иза муш буй, и муш хир бу цунна, цунах цӀе летташ а йолуш, оцу муш тӀе лаьцна жоьжахати чу кхуссур йолуш иза. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай Ӏазапех, лекха волчу АллахӀа лардойла вай Делан къа къахьоьгуш болу нахана новкъарло яр. Цунах массара хаа деза, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъарло еш волу стаг. Иштта оцу пайхамаран некъа дӀавоьдуш волу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан суннат даржош болу нах, цуьнан дин даржош болу нахана, цуьнан мостагӀалла лаьцна волу стага, цунна чаккхе иштта ирча хир йолуш ю, АллахӀ Ӏазза ва Джалла лардойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.